Hola, ¿cómo están? Bien, en esta oportunidad vamos a ver masajes faciales y unos ejercicios previos para ir, antes de ir a dormir para aquellas personas que tengan problemas de bruxismo, ¿sí? Que aprietan los dientes de noche y rechinan o simplemente aprietan y se tensan todo lo que es cervicales, trapecios y demás. Y macetero superior e inferior. Con esto, qué estamos buscando con estos masajes y estos ejercicios? Es distender y aflojar y mejorar las zonas afectadas por el estrés, que por eso aparece el bruxismo, para que ustedes puedan tener entonces un sueño más reparador, mejorar el descanso en la noche y sobre todas las cosas que no se vean tan lastimados, tan tensos, ¿sí? A la hora del día a día, porque realmente las personas que bruxan sufren mucho de contracturas, migrañas, bueno, se les rompen las piezas dentales, un montón de inconvenientes. Y bueno, y con estos ejercicios, que la verdad que son muy sencillos, los pueden realizar en su casa sin ningún problema, les va a mejorar su calidad de vida. Bien, ahora vamos a ver todo lo que son los masajes y esos ejercicios, pero también quiero contarles que hay plantas medicinales que ayudan mucho para el tema del bruxismo. Por ejemplo, la valeriana, que mejora pila el descanso y la relajación, al igual que el purucuyá, ¿sí? Y el perico también, pero sobre todas las cosas, la valeriana para estos casos es maravillosa. Es una raíz, un sabor un poco amargo. Recomiendo tomar entre unas 20, 25, 30 gotas para lograr un buen descanso profundo. Y aquellos que tienen problemas de insomnio a veces tienen que tomar unas dosis un poco más altas. Cualquier duda, siempre ustedes pueden comunicarse por WhatsApp al 099-819131, que nosotros vamos a estar asesorando en cada caso. Vamos a utilizar para estos masajes una pomada de romero natural, a base de cera de abeja, de la planta de romero y aceite. Ponemos la pomada y vamos a hacer los masajes. En macetero superior vamos bajando y enseguida las personas que bruxan, esto por lo general les duele muchísimo porque está todo lleno de contracturas. Macetero inferior, ¿sí? Masajes circulares, ¿sí? Pueden hacer ascendentes también, porque esta es la forma que tienen los músculos faciales, ¿verdad? Hacen esta forma, este recorrido, así. Entonces seguimos la fórmula del músculo, eso es importante, y vamos relajando en profundidad. ¿Sí? Esto es una presión profunda que realizamos en los músculos para lograr la relajación. ¿Sí? Los músculos de la boca son redondos, se pueden hacer así también. ¿Sí? Y luego el otro masaje es introduciendo los dedos en la boca y con los que están afuera también hacen el masaje. Con los por dentro hacen presión hacia afuera y los de afuera hacen presión hacia adentro y van haciendo masaje en toda, ¿sí? En todo el rostro. Tracción siempre circular. Van a sentir mucha relajación. Luego van a hacer ejercicios de este tipo.
para aquellos que les gusta cantar pueden hacer sonidos. Ay, ay, ay. ¿Sí? Luego pueden hacer rotación de hombros hacia atrás, hacia adelante, nuevamente hacia atrás, hacia adelante, inhalo y dejo caer, subo y dejo caer, y dejo caer, y dejo caer, la cabeza hacia un lado, vuelvo al centro, hacia el otro, vuelvo al centro. Miramos, tratamos de llevar la mirada hacia atrás de la espalda. Sí, todos estos ejercicios están enfocados a mejorar la calidad del sueño y la relajación. Espero que los puedan utilizar con muy buenos beneficios. Desde ya, muchas gracias. Buena práctica.